الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mes frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou size azordi se: quel plan pour la mort? Eski nou fer enn plan pou nou lamor? Size la, li kapav paret drol, sirtou sa kestion la, enn plan pou lamor. Pourtan, bann dimoun, zot fer bann diferan plan. Ena dimoun, li fer plan pou so maryaz, li planifie an avans. Dan ki sezon li pou marye, lete oubien liver? So maryaz, kisannla pou fer so nika? Kot sa pou fer so manze? Kot sa li pou fer so honeymoon? Kot sa li pou ale? Enn dimoun, li fer plan pou so komers, ki lartik ki li pou vande, kan li pou vann sa lartik la, kot sa li pou al aste pou li gagn meyer pri. Zame ou pa pou trouv enn dimoun, lartik liver, li vinn vann sa dan lete, e lartik lete, li vinn vann sa dan liver. Zame enn dimoun pa pou fer sa. Li plan an avans pou li aste so lartik bien. Koumsamem, enn dimoun, li fer plan pou enn piknik. Si ou sonn enn fami aster la la, enn kamarad, ou dir li, "Demin ou pe al enn piknik, to vinn zwenn nou?" Dir, "Aster la tro tar." To'nn fini plan an avans twa, ale. Si to anvi enn lot fwa, to sonn mwa, mo prepare, ler mo vini. La pa pou kapav. Pourtan, pe sonn li aster la pou demin, li dir ou tro tar. Ti bizin plan an avans. Koumsamem, enn dimoun, li plan pou ledikasion so zanfan. Lor semin, ou trouv souvan bann pano piblisiter finn kol sertin bann lafis lor la. "Félicitations à Noah, li pou gradie an 2027." Piti la pankor trouv soley demin leve, me pe dir ou felisitasion a intel, 2027 li pou gradie. Soley demin li pankor trouv leve, me dir ou li pou gradie an 2027. Pe montre ou plan an avans pou ledikasion ou zanfan. Koumsamem, bann dimoun zot plan osi pou zot retret. Dimoun inn abitie travay. Li dir, "Be kan mo retrete, ki mo pou fer? Res asize dan lakaz koumsa? Mo pou gagn agase, mo ti abitie an mouvman, mo pou malad." Li pe fini plan, kan li retrete, ki li pou fer. Alor, get komie bann plan ki bann dimoun fer an avans. Dimoun plan an avans pou so lakaz. Li get komie larzan li ena, ki lakaz li kapav monte, de lasam, trwa, kat, enn letaz, ki li kapav mete ladan, marb, met zis vinil, pou met zis moket, pou met karpet, ki pou mete ladan. Dimoun la, li plan an avans. Kifer? Parski li kone si li pa fer enn plan an avans, li koumans monte koumsa, sannla vini pou dir li, "E, to'nn fer koumsa, li bon kase, to fer dan tel fason. Kase, ranze koumsa." Apre enn de trwa zour, enn de trwa semenn, lot la vini dir, "To'nn fer sa, li ti bon to fer tel kiksoz. Oubien to'nn aste tel groser feray, be li ti bon to aste tel groser feray. Kase, refer." Kas ki ti ena ti kapav met letaz, ou trouv larzan la inn ariv zis bim, pa mem koul premie dal la, sa kas inn fini. Alor dimoun konpran, enn plan, li bien inportan pou fer li an avans. Nou retourn avek nou kestion, quel plan pour la mort? Ki plan ou'nn fer pou lamor? Eski nou sipoze mem fer enn plan pou nou lamor? Eski plan la, li pou ena kit lefe? Nou'nn vinn lor sa later la, nou pa ti kapav desid nanye. Eski nou ki'nn swazire nou pou ne dan enn fami ris, dan enn fami pov? Eski nou ki ti swazir nou pou ne avek nou lizie ble, nou lizie gri, nou lizie ver, nou lizie maron, nwar, nou seve pou maron, pou nwar, blond, nou lapo pou blan, nou pou vinn zoulou? Pa ti swazire sa, nou. Nou nesans inn arive koumsa, Allah inn dekret li, inn arive. Nou pa ti ena okenn par pou nou kapav deside ki fason, ki lakaz ki nou anvi ne. Nou pa ti desid nanye ladan. Me eski pou lamor, li parey koumsa, li pou arive sa, nou pa sipoze fer nanye, nou pa pou kapav mem fer nanye, ouswa lamor la, li diferan? Sa kestion ki nou'nn poze la, quel plan pour la mort? Si nou poz sa kestion la a bann diferan dimoun, nou pou gagn bann diferan repons. Pourtan, nou trouv plizier plan dimoun fer. Si nou poz sa bann diferan dimoun, ou pou gagn diferan repons. Si ou zwenn enn dimoun ki deza aze, ou dir li, "Kalou, ki ou plan pou lamor?" Li pou dir ou, "Beta, mo'nn bien travay, mo'nn bien fatige, lavi koumans apartir 60 an. Aster ki mo pe koumans zwir lavi la, mwa. Pa koz lamor, mwa. Si ou zwenn enn personn ki zenn, enn zenes, ou dir li koumsa, "Ki to plan pou lamor, zenes?" Dir, "Ayo, pankor marye la, pa koz lamor, mwa." Si linn fini marye, ou dir li, "Ki to plan pou lamor?" Dir, "Mo pankor vinn papa, pa koz lamor, mwa." Anfet, dimoun pe sove depi sa kestion la. Dimoun pe sove. E sertin dimoun, si dimann li ki so plan pou lamor, dimoun la pou dir ou koumsa, "Me sa, se pa enn kestion pou poze sa. Ki to pe vinn dir? Mark kitsoz pou koze, ki plan pou lamor? Kan ariv so ler pou mor, nou ava mor. Ki plan pou fer?" E sertin dimoun, li ti pou dir nou, "E pa vinn met to labous mo finn la, pa koz lamor mwa la." E pourtan, mo finn, se pa existe sa. Me dimoun la, li pe sove depi lamor. Alor, li dir ou, "Pa vinn met to labous mo finn." E sertin, li ti pou dir ou koumsa, "Be, si to pe anvi mor, be al mor twa. To pe anvi mor, ale al mor twa, les to kamarad viv." Anfet, sakenn zot pe sove depi sa plan la. Akoz sa ki enn dimoun li pa pe dir ou, be ki so plan ki linn fer pou lamor. Avan ki nou pou vinn avek sa repons pou sa kestion la, eski vreman nou plan li pou fer enn lefe, e eski nou sipoze plan an avans ouswa non? Nou get sertin bann pwin ki pou motiv nou, pou nou deside ki nou kapav fer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, e sa raporte par Imam Ahmad, kan Allah Taala oule dibien pou enn serviter, li servi li. Bann sahaba dir, "Ki to pe rod dir Allah servi li?" Li dir, "Allah fasilit li pou li fer enn bon aksion avan ki li mor." Alor, enn bon sign ki enn dimoun finn gagn enn bon lamor, avan ki dimoun la mor, linn reisi fer enn bon aksion. Allah inn fasilit li pou li fer enn bon aksion. Koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, e touzour sannla osi li raporte par Imam Ahmad, selwi ki dir la ilaha illallah, e so lavi finn termine par sa, li pou gagn Jannat. Selwi ki finn gard enn zour roza pou fer Allah plezir, pa dir dan Ramzan, li kapav enn roza nafil, lindi, zedi, 13, 14, 15, oubien enn lot zour roza nafil ki dimoun la inn garde, so lavi finn termine par sa, e mem si dan Ramzan. Antouka, seki inn mansione, dimoun la inn gard enn zour roza, e linn mor zour ki li ti roza, sa dimoun la, li pou rant dan Jannat. Selwi ki finn fer enn sadaqa, e so lavi finn termine par sa, li pou gagn Jannat. Sa hadis la osi parey, inn donn trwa lexanp de bann bon aksion ki bann dimoun fer, e kan linn fini fer sa, so lavi finn termine, linn mor, dimoun la, li asire ki li pou gagn Jannat. Alor, si nou pe anvi gagn Jannat, nou ena pou pratik plizier bann bon aksion. Parski nou pa kone kan nou kapav vinn zwenn enn dimoun, nou donn li enn bon konsey, me se enn bon aksion ki nou fer. Kouma ou fini donn li enn konsey, enn loto inn tap ar ou, ou'nn mor, be ou'nn fer enn bon aksion avan ou mor. Ou kapav ou'nn fer tilawat Koran, oubien ou kapav ou'nn fer enn lot aksion, enn tasbih, oubien ninport ki kiksoz, ou lavi inn termine apre sa. Se enn bon sign. E Allah Taala dan soura Fussilat, ayat 30, li dir, "Innalladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu." Sertennman, bann ki dir nou Rabb se Allah. Answit, zot finn mintenir avek sa fraz la. Kan zot dir nou Rabb se Allah, se pa zis lalang ki dir kiksoz e leker li pa dakor avek sa li. Lalang e leker, toulede zot match. Toulede zot kadre ansam. So leker finn fer dimoun la mintenir lor sa fraz la. Alor dimoun la, linn viv ki so Rabb se Allah, pa lot apart Allah. Li konn zis Allah ki donn kiksoz, Allah ki donn lavi, ki donn lamor, ki donn maladi, donn gerizon, Allah ki kontrol tou. Dimoun la inn viv dapre sa fason la, tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Bann anz desann avek sa bann dimoun la dan moman kot zot pe al mor, e bann anz dir avek sa bann dimoun la, pa bizin zot per, parski insan so natir li koumsa, li per enn kiksoz ki invizib, ki inkoni. Enn nouvo etap ki pe vini, nou'nn abitie viv isi lor sa later la, nou konn li. Me enn fwa ki nou mor, axirat seki pe vini, nou pa kone kouma li ete laba. Alor dimoun normalman, li pou gagn tandans pou per enn nouvo plas ki li pe ale. Me bann anz la, zot rasir sa dimoun la, zot dir li pa bizin per. Wa la tahzanu, e pa bizin zot tris. pa bizin zot sagrin, pa bizin zot regrete, zot tris. Parski enn dimoun li kapav, li ti anvi propriyeter enn Jaguar, li ti anvi propriyeter enn X6, li ti anvi ena enn vila, ena so pisinn ladan, e pisinn la osi sofe. So delo li sofe. Lete, liver, lanwit, lizour, kan li anvi, li naze ladan. Li pa'nn reysi. Bann anz la dir li, pa bizin to tris, pa bizin to sagrin. To pa'nn reysi fer li pou kit laba mem sa. Li pou detrir laba sa. Pa regrete. Alor bann anz rasir sa dimoun la. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. E bonn nouvel pou zot, jannat ki ti promet zot. La, sa ayat la, Allah montre nou ki li anvway bann anz ki boukou pli meyer ki nou pou vinn anons nou dan moman ki nou pe al mor, ki ena jannat pou nou. Jannat ki ti promet nou la, se enn bonn nouvel, enn promes ki pou realize. Lor sa later la, ena boukou bann promes ki bann dimoun gagne, me bann promes la parfwa pa tini. Ena sertenn zanfan pe aprann la, so paran pe dir li, "Aprann bien garson, to pase, nou pou gete pou fer twa gagn admision dan enn parmi bann meyer liniversite ki ena, Sorbonne, Lafrans, Harvard, Lamerik, oubien Oxford, Langleter." Ena komie zanfan, parfwa inn arive ki zot paran inn promet zot sertenn kiksoz, oubien sertenn dimoun inn promet, "Nou pou donn twa sa." Me apre zame inn gagn li. Enn promes ti fer li, me li pa'nn gagn li. Imazinn enn kou aster enn zanfan, li'nn aprann, li pase. E kan li'nn apply pou li gagn admision dan enn parmi bann liniversite, li pe gagn so repons ki, "Wi, nou'nn aksepte twa. E nou pe donn twa enn bours pou finans to letid." Ki kalite sa zanfan la, li pou santi li onore. E aster si dir li, ena enn dimoun pe deranze depi laba an personn pou vinn donn twa sa admision la an min prop. Kouma li santi li onore par sa? Me kan dimoun la inn gagn sa bonn nouvel la, li'nn gagn so let aplikasion, eski li'nn sir li pou reysi met so lipie laba? Me ena komie dimoun li kapav mor avan ki li ariv laba? E si li'nn rantre dan liniversite la, Liniversite Moris la, tou le lane komie zelev pe rantre ladan? Eski tou pe sorti gradye ladan? Ena komie ki ant, zot pe fini kit letid. 3 an, 4 an letid la, be lor 1 an edmi, ena zis 1 mwa, 2, 3 semenn, pe fini kite, dir, "Ou pa pou ale aster. Bliye, mo fatige aprann." Alor kan li'nn rantre, li'nn reysi met so lipie, pena nanye ki garanti li pou sorti ek enn sertifika. Me laba, jannat, kan pe anons sa dimoun la, ena jannat pou twa, se enn bonn nouvel ki pa pou trair sa, se enn promes ki pa pou kase, me pou tini ferm avek sa promes la. E sakenn parmi nou, nou kontan pou tann bann bonn nouvel. Si ou vinn avek enn dimoun, ou dir li, "Mo ena de nouvel pou twa. Enn la se enn bonn nouvel, enn la enn move nouvel. Par lakel to le mo koumanse?" Pena personn ki pou dir ou koumans par move nouvel la avan. Personn pa pou dir ou sa. Kifer? Parski si move nouvel la, li enn tipti kiksoz, e bonn nouvel la, se enn gran kiksoz, be to pou fini gat mo mood. Mo pa pou zwir sa bonn nouvel la kan to pou donn mwa li, to'nn fini gat mo mood. Koumans par bonn nouvel la avan. Mem si li enn tipti kiksoz, e move nouvel la, li boukou pli grav, me omwin mo'nn zwir, mo'nn gagn kontantman, mo'nn tann enn bonn nouvel. Apre, lerla nou a gete ki pou fer lot kote. Sakenn ti pou kontan pou koumans par enn bonn nouvel, me dan moman ki nou pe kit sa dounia la, nou pa anvi tann enn bonn nouvel ki pe rasir nou dan enn moman parey. Sakenn ti pou anvi tann enn bonn nouvel. Me pou nou gagn sa bonn nouvel la, nou bizin fer sertenn kiksoz pou ki nou kapav gagn kiksoz ki pou fer nou plezir, pou fer nou kontan pou sa etap ki pe vini apre la. Alor, antouka, pou enn dimoun li gagn enn bon lamor, li bizin viv obeisan a Allah. Li fer so tawba vit, li pa retard so tawba, li evit bann dezobeisans. Enn move lamor, souvan bann dimoun zot mal interpret enn move lamor. Parfwa bann dimoun zot panse enn move lamor, se kan enn dimoun, si li pe marse oubien li pe vwayaze, li fer enn aksidan, enn kamion pas lor li, e ou'nn bizin, koumadir, al grat-grate pou gagn kiksoz pou met dan kabar, dimoun pran sa se enn move lamor. E parfwa sertenn dimoun, si pa'nn reysi get so figir, tou korek ar li. Me larou la inn pas zis lor latet la, inn kraz latet la. Tou dimoun dir, "Oh, yo get sa, yo pa'nn reysi trouv so figir." Be tou sa bann ane la, ki to ti pe gete dan lakaz la? Sa bann ane ki dimoun la inn viv divan twa, be ki to ti pe gete? Aster la to pa'nn trouv so figir, se enn kiksoz move. Parfwa, sertin dimoun dir ar koumsa, "Oh, li pa'nn reisi donn enn konsey do avan li kit sa dunya la." Be tou sa bann ane li'nn viv la, to pa ti ena nanye pou tire ar li kom konsey. Aster kan li'nn mor, aster to vinn dir li pa'nn reisi donn enn konsey so madam, so bann zanfan. Dimoun panse, sa se enn move lamor. E pou bann dimoun, enn bon lamor, se enn dimoun li malad lor so lili la, tou so bann zanfan otour li, li mor dan sa fason la. Oubien si li ti ena enn zanfan ki travay deor, ki etidie, li'nn reisi vini, e kan li'nn vini, li'nn poz lame lor li, "Nana, kouma ou santi ou?" Oubien, "Pa, kouma ou ete?" "Pa, papa nek inn ferm lizie." Dimoun dir, li ti pe anvi get so zanfan. Kouma li'nn get li, li'nn ferm lizie, li'nn mor. Enn bon lamor li'nn gagne. Li ti anvi manz tel zafer, inn rode, inn gagne, inn reisi fer li manze. Kouma li'nn manze, li'nn mor apre. Enn bon lamor sa. Seki li ti anvi fer, li'nn reisi avan li mor. Me mem si bann zanfan la la, ki servis bann la pou rann li dan kabar? Ki servis bann la pou rann li? Alor, dimoun mal ziz enn bon lamor e enn move lamor. Me bann sahaba, zot dir, zot pa ti pe abitie koz nanye pou personn, ziska ki zot ti pe tande kouma sa dimoun la finn mor. Si dimoun la so dernie aksion depi sa dunya la, sete enn bon aksion, zot ti pe gard lespwar ki intel li pou gagn jannat. E si dimoun la, malerezman, so dernie aksion se enn pese, sa dimoun la, zot ti pe per pou li, parski sa se enn indikasion ki li pou gagn lanfer. Alor, get bann sahaba, zot kapav trouv enn dimoun, li pe viv, li pratikan, me zot pa fini prese pou dir li jannati, li pou gagn jannat. Zot atann lor ki aksion li pou mor. E zot kapav trouv enn dimoun, li pe viv, li dezobeisan, zot pa ti pe fini dir li jahannami, li pou rant dan lanfer. Zot ti pe atann pou kone lor ki aksion li finn mor, ki so dernie aksion ki li'nn fer. E si dimoun la mor, so dernie aksion se enn pese, pou sannla zot ti pe per pou li. Ki sa? Se enn sign ki pe montre li pou al ver lanfer. Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir enn dimoun ki so laparans, sa se enn laparans sa. Li dir enn dimoun ki so laparans e so linteryer, li kadre, li match, sa dimoun la, li proteze kont enn move lamor. Me enn dimoun ki so laparans se enn kalite, e a linteryer ena lot ladan, zot pa kadre ansam. Ena kontradiksion ant so laparans e so linteryer. Li dir enn dimoun ki ena sa kontradiksion la, se sa kalite dimoun la ki li pou gagn enn move lamor. Avan li mor, Allah pou devwal li. Allah pou fer li fer kiksoz zis avan ki li mor, pou bann dimoun gagn lide, intel, kouma li ti pe viv lor sa later la. Alor, sa dernie ler ki nou pe kit sa dunya la, se enn rezime de nou lavi ki nou'nn viv pandan komie bann ane nou ti la. Sa dernie ler ki nou pe kit sa dunya la, se enn rezime pou seki nou'nn viv avan. Allah, li fer bann sign paret pou montre bann dimoun kouma nou ti ete. Eski vreman nou ti sinser oubien nou ti enn ipokrit, nou ti pe amenn enn doub rol? Dernie ler, se enn rezime. E enn move lamor, bann bon dimoun, zot toultan per enn move lamor. Bann bon dimoun, zot deza pratikan, me selman zot sipliy Allah pou fer zot gagn enn bon lamor. Dan Soura Ali Imran, Allah Taala fer nou kone enn parmi bann dwa ki bann bon dimoun zot demande, se zot dir, "Wa tawaffana ma'al abrar." O Allah, fer nou mor ansam avek bann abrar, ansam avek bann bon dimoun. Dernie roukou dan Soura Ali Imran, Allah Taala mansionn plizier kiksoz ladan. Bann la per lanfer, bann la dimann Allah pou protez zot, pa imilie zot zour Qiyama. E parmi seki bann la dimande, se zot dir, "Wa tawaffana ma'al abrar." O Allah, fer nou mor ansam avek bann bon dimoun. Alor nou osi, nou kapav, nou pe trouv nou pratikan, nou pe viv lor din la. Me selman, nou bizin dimann Allah pou fer nou mor enn bon lamor. Sa, se enn kiksoz ki bien inportan. Parey kouma bann bon dimoun avan, zot inn sipliy Allah pou fer zot mor enn bon lamor. Me si aster, nou finn tande ki enn dimoun li finn mor enn move lamor. E move lamor, dapre seki nou'nn explike, savedir li'nn mor e so dernie aksion se enn pese. Kouma nou sipoze reazir? Premie, nou reaksion, se nou dimann Allah, "O Allah, protez mwa, pa fer mwa mor sa kalite la mwa." Premie kiksoz ki nou sipoze fer, kan nou tande ki enn dimoun inn mor e li ti pe fer enn pese, li'nn mor avek sa pese la, se nou dir, "O Allah, protez mwa, pa fer mwa mor sa kalite lamor la." E deziem, nou dimann pardon pou sa dimoun la, li'nn fini mor aster. Nou dir, "O Allah, pardonn li pou so pese ki li'nn fer." Nou dimann Allah pou pardonn li pou so pese ki li finn fer. Me zame fode pa nou flat so lamor. Zame fode pa nou flat so lamor. E sa, parfwa, li arive, media, zot flat lamor bann dimoun. Parfwa, ena sertin bann diktater inn viv kouma bann tiran, inn fer dominer avek zot pep, me la osi media flat sa dimoun la apre so lamor. Parfwa, pou sertin bann footballer inn mor lor terin, la osi nou trouv pe flat li. Intel, li'nn zwe zis pou tel klib, li pa vander li. Intel, li'nn zwe zis pou tel pei, li'nn defann zis sa kouler la. Zame li pa'nn sanz klib, zame li pa finn sanz kouler. Li finn toultan zwe zis pou sa pei la, zis pou sa klib la. Intel, li pa'nn get larzan, li pa'nn get sa bann kiksoz la li. Me li'nn defann zis tel lekip. Bann la pe flat li. Me pourtan, sa dimoun la, li kapav, si li enn mizilman, me komie swalat li'nn rate akoz football? Komie swalat li'nn rate akoz football? Me pourtan, pe flat so lamor. Bann footballer ki pe zwe dan bann pei arab, komie ler swalat zot pe bizin rate akoz football la? Me parfwa, kan intel pe mor, ki li swa li enn zwer, oubien li enn antrener, be pe flat li pou so aksion ki li'nn fer. Touzour, bann frer, nou pa ankor reponn sa kestion la. Ki plan pou nou lamor? Eski nou sipoze fer enn plan pou nou lamor? Nou pa ankor reponn li. Nou get sertin bann lexanp, bann dimoun ki finn mor e dan moman ki zot pe mor, zot inn mor an relasion avek zot aksion ki zot ti kontan fer. Al-Fadl, li rakonte, li dir ki Mujahid, Mujahid se enn personn ki'nn fer tafsir avan. Li dir li finn mor dan enn leta, li ti dan sijda. Sa dimoun la ti pe fer tafsir. Kan ou lir bann liv tafsir, ou trouve Mujahid inn dir sa, Mujahid inn dir sa. Sa personn la, li'nn mor pandan ki li ti dan sijda. Li kontan Koran, li fer tafsir, li'nn mor dan sijda. Koumsamem, ena enn lot personn ki apel Abu Maryam Al-Ghassani, li ti roza enn zour, li soufran, li malad, me li pa'nn kas so roza. E bann dimoun ki otour li, ki pe get li pe soufer koumsa, bann la inn dir li, si to ti bwar enn gorze delo, li ti pou alez enn tipe to soufrans ki to pe gagne. Bwar li enn tigit delo la. Li'nn fer sign avek bann la, non, li pa pou bwar. Kan ariv ler Magrib, li'nn demann bann la, li'nn donn azan, bann la inn dir li wi. Li'nn dir bann la amenn delo la. Li'nn bwar delo la, e kan li'nn fini bwar delo la, li finn lir La ilaha illallah, e apre li'nn mor. Dimoun la ti kontan pou gard roza, li pa'nn rod pou kas so roza, malgre ki bann la pe trouv li pe soufer. Li'nn mor e li'nn kontigne pratik so ibadat ki li ti kontan fer. Koumsamem, ena enn lot personn ki li, li ti soufran, li osi parey. Kan ariv ler namaz Magrib, li'nn perdi konesans. Li soufran. Kouma li'nn gagn konesans, nou, si nou ti dan so plas, be nou ti pou dir, be, nou abitie fer swalat, nou. Allah pou konpran. Apre mwa fer li. Mo abitie fer mwa. Mo labitid sa, Allah pou konpran. Nou ti pou rezonn dan sa fason la. Me sa personn la, li pa finn dir koumsa li. Me kan li'nn gagn konesans, li finn demann bann la pou amenn delo. Kan bann la finn amenn delo, li'nn fer wazou. Sa personn la, sete Abul Hasan An-Nisaj. Li'nn fer so wazou, e kan li'nn fini fer wazou, li finn fer so swalat. Kan li'nn fini fer swalat, li finn alonze, e dimoun la, li finn mor. Li'nn dir la ilaha illallah, e dimoun la, li finn mor. Malgre ki li soufer, dan sa moman ki li ete la, li pa'nn kit so swalat. Alor, li kontan swalat, li finn fer li, e apre ki li'nn fer swalat la, li finn mor. Koumsa, ena bann diferan lexanp, bann dimoun ki finn mor e zot pe resit Koran. E zot inn mor dan sa leta ki zot pe resit Koran la. Bilal ibn Rabah, radiyallahu anhu, dan moman ki li pe al mor e li finn santi sakrat. Sakrat, se bann soufrans. E sak dimoun ki li pou al mor, li pou pas par sakrat. Sakenn li pou pase par sa. Pou sertin dimoun, soufrans la, li dire inpe plis, pou sertin, li inpe pli leze, li inpe pli kourt. Se Allah ki pou desid sa. E nou dimann Allah pou li fasilit nou sakrat de lamor, li fer sa pas leze lor nou. Dan moman ki li pe resanti sakrat, li finn dir enn kiksoz. Li dir, "Demin nou pou zwenn bann bienneme. Nou pou zwenn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann konpagnon." So madam ki ti la, kan inn tann sa, li finn sagrin e linn dir, "O Bilal, kouma mo pou regrete to pou ale? Kouma mo pou mank twa? Kouma mo pou tris?" Madam la pe dir sa. Bilal, radiyallahu anhu, li pa'nn pran kont seki madam la pe dir, me linn dir plito, "Ki kantite mo kontantman pou enorm. Ki kantite mo kontantman li pou enorm pou zwenn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e bann sahaba." Alor Bilal, radiyallahu anhu, linn viv an konpagni bann sahaba e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe kontan pou zwenn bann la e li kone se apre lamor ki pou zwenn bann la. Linn kontan pou kit sa dunya la pou ale. Linn kontan lamor. Sa se bann lexanp ki bann dimoun finn kontan lamor e bann dimoun finn mor an relasion avek zot bon aksion ki zot ti pe fer. Touzour nou dir bann frer, eski nou sipoze fer enn plan? Eski nou plan li pou fer enn lefe? Petet linn fini paret ki wi, nou sipoze fer enn plan. Parski parey kouma enn dimoun, sertin dir, "Be ki plan pe koze? Kan ariv so ler pou mor, nou pou bizin mor." Be to lakaz la osi ti dekrete sa, kan li pou aranze? Kifer to ti fini fer enn plan an avans? Kifer to ti plan? Tou kiksoz inn dekrete. Sakenn parmi nou, nou pou rekonet kan nou plan enn kiksoz bien an avans, li ed nou pou nou reisi achieve sa kiksoz la, pou nou reisi fer li. Si nou pa'nn reisi fer li konpletman, be nou pou ariv pre ar li. Lexanp sa lakaz ki nou ti done la. Si enn dimoun inn plan pou mont enn lakaz kat lasam, e li pou met so marb, li pou met so meb tou ladan. Linn plan dan 6 mwa sa pou pare. Olie li tarde, olie 6 mwa vinn 7 mwa, 7 mwa edmi. Olie li pa reisi fer kat lasam, li prepar li kouma li ti oule, li prepar selman trwa ladan, e enn la, apre li pou fer li, touzour linn vinn pre avek so lobzektif. Me si enn dimoun li pa fer okenn plan, li pa pou reisi fer kiksoz. Li bien rar pou trouv enn dimoun ki ti pe plan pou fer enn lakaz an beton e dan fason ki nou'nn dir, apre 6 mwa, 7 mwa, kan ou pe vini, ou trouv li pe res dan lakaz tol oubien lakaz lapay. Me kan li ti fer plan la, dapre lot, li pa ti dan so leta normal sa. Li pou bien rar ou trouv enn dimoun inn plan enn kiksoz koumsa, me apre ou pe trouv lot kalite. Preske inposib sa. Fode krwar dimoun la, li pa ti sin despri, oubien li pa ti dan leta normal. Li bizin pe tap enn zafer sa. Kan li ti pe fer plan la, li ti dan lot leta. Samem li fer enn lot kalite plan, e larealite se koumsa. Ofet, enn plan pou lamor, nou bizin fer li. E plan la, li pou ed nou, li pou fer kiksoz pou nou. Nou lamor, li pa parey kouma nou nesans. Nou lamor, li pa parey kouma nou nesans. Nou pou get bann prev, bann lexanp, depi lavi bann sahaba, ki montre ki bann la zot ti fer zot plan pou zot lamor. Abdullah ibn Jahsh, kan ti ena lager Uhud, li ti fer enn doua, kan finn sorti pou al lager Uhud, li ti fer enn doua. Li'nn dir, "O mo Rab, kan mo pou zwenn lennmi demin, fer mwa zwenn enn personn ki solid, li for, li tape osi for. Kan mo lager avek li, li lager avek mwa, li touy mwa, e apre ki li touy mwa, li koup mo zorey e li koup mo nene. E kan mo pou zwenn twa, to pou dir mwa, O Abdullah, kisannla ki'nn fer sa avek twa?" E mo pou reponn, mo pou dir, "Mo'nn perdi sa akoz mo ti pe defann to din, akoz mo ti pe defann to Nabi, sallallahu alayhi wa sallam." E to pou dir mwa, "Mo'nn koz laverite." Sahabi la, li'nn dimann sa avek Allah. Li anvi mor dan tel fason. Enn dimoun ki solid, touy li, kan fini touy li, koup so zorey, koup so nene. Li pa'nn marse lor san batay, li pa'nn al get, "Ey, koup mo zorey, ey, koup mo nene." Li pa'nn al dir sa ar personn laba li. Li'nn dimann sa zis avek Allah. Kan lager inn fini, kan bann sahaba pe al rod bann kadav, bannla finn gagn li, e bannla finn trouv li dan samem leta ki li ti dimann sa dwa la. Fason ki li ti anvi mor, bannla inn trouv li, li dan sa leta la, ki'nn koup so zorey, inn koup so nene. Kouma nou dir, li pa ti al get personn laba, li pa'nn dir, "Fer sa ar mwa, fer sa ar mwa." Li'nn dimann zis avek Allah. So plan, so dezir, so lanvi, sete mor dan tel fason. Allah finn donn li sa. Enn lot lexanp, se Omar radiallahu anhu. Li'nn gagn bonn nouvel, li pou mor kom shahid. Li'nn gagn bonn nouvel. Me selman li ti anvi mor dan Madina. Sa bout la ti pe paret inpe drol. Mor kom shahid, ok. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anons li. Me selman pou mor kom shahid dan Madina, li paret drol. Parski dan Madina pa ti ena lager. Dan Madina ti ena lape, stabilite, trankilite, pa ti ena okenn problem. Bann mizilman ti pe lager kont bann Pers, kont bann Romin, lor bann frontier laba. Me isi pa ti ena okenn lager. Li pe anvi mor kom shahid. Isi, dan so dwa, li pe dimann sa. Allah Taala finn onor li e finn fer li mor kom shahid e li'nn mor dan Madina. So plan, so lanvi, so dezir, sete sa. Pou mor kom shahid la, ki'nn asire, garanti, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti anons li, li ti anvi mor dan Madina, Allah finn fer li mor isi. Nou ena enn lot lexanp, e sannla li raporte par Imam Tabarani, ti ena enn zenn, enn garson ti vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e li dir li, "O mesaze d'Allah, mo pe aksepte twa kom enn sef," li'nn fer bay'a avek li, "e mo pou siport twa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn bitin de ger, kiksoz ki'nn gagne avek bann lennmi, inn partaz sa avek bann sahaba, inn donn li enn par. Kan kikenn inn pran sa, inn amenn sa, inn donn li, li dir, "Ki ete sa?" Li dir, "Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn avoy to par." Li pran sa, li vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ki ete sa?" Li dir li, "To par sa." Li dir li, "Mo pa'nn swiv twa akoz sa, mwa. Mo pa'nn swiv twa akoz pou gagn sa rises la, mwa." Li dir li, "Be kifer to'nn swiv mwa?" Sa sahabi la, sa zenn la, li dir, "Mo'nn swiv twa parski mo anvi enn fles li rant la," li'nn montre, li'nn fer enn sign ver so lagorz, "e li perse, li sorti enn plas," li'nn montre kot sa fles la pou sorti. Get so dezir ki ete, ki fer li'nn swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li anvi enn fles pers so lagorz e sorti enn plas ki li'nn montre. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Swa sinser avek Allah. Allah pou realiz pou twa seki to pe oule." Lager inn koumanse. Pandan ki bann sahaba pe lager, bannla pe pran enn kadav, pe amenn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Depi lwin, li trouv ena enn fles dan so lagorz. Li dir bannla, "Eski limem sa?" Bannla dir li, "Wi, limem sa." Li dir avek bannla, li ti sinser avek Allah, e Allah finn donn li seki li ti pe oule. Imazinn enn kou, bann frer. Enn dimoun so lekor kan li pe lager, get sa ki larzer. E get enn likou ki kantite li mins. E li sifi enn dimoun li'nn bes so manto, be li'nn fini kouver lagorz la. Kot fles la pou pase? E li osi parey, li pa'nn al viz, li pa'nn al get personn, dir, "Viz mwa isi, viz mwa isi." Li pa'nn al get personn, li. E mem si ou al get enn dimoun ki enn bon vizer, si ou dir li, "Viz mwa," be ena enn ta plas li kapav vize, li kapav viz la, li kapav viz la, enn ta plas. Me letan ou montre enn plas, ou dir li, "To viz mwa la." Get enn kout si so lame pa tranble. Get enn kout komie fwa li bizin tire pou li reysi atenn sa plas ki ou finn montre la. Komie li pou rate ladan? Kisannla ki'nn fer sa fles la al atenn sa plas ki li ti montre la? Pena personn apar Allah. Se zis Allah ki ena kontrol lor tou kiksoz. E se zis Allah ki'nn diriz sa fles la ver plas ki li ti montre. Zis Allah ki'nn fer sa. E mem sa dimoun ki'nn viz li la, si ou met enn lot diboute, ou dir, "Viz sannla la osi parey." Pena sime li gagn li. Pena sime. Donk se Allah ki finn fer li mor dan fason ki li finn oule. So dezir, so swe, so plan pou so lamor, ki li'nn plan an avans, li anvi mor enn fles pers so lagorz. E li'nn mor dan sa fason la. Enn lot lexanp, sa bann lexanp ki nou'nn gete la, bannla inn viz sa kalite lamor la. Abdullah bin Jahsh, Omar radiallahu anhu, e sa zenn la. Bannla zot inn viz enn fason pou zot mor, e Allah finn donn zot. Nou get enn katriem lexanp. E sannla, li pa'nn viz lamor la, li. Li non, li pa'nn viz sa, li. Se so mama ki'nn swet sa lamor la pou li. e li'nn mor dan sa mem fason la. Pou lager Khandak, Saad ibn Muaz, radiyallahu anhu, li'nn gagn larmir, li finn mete pou al lager. Larmir ki li'nn mete, li pa ti ase pou kouver sa bout la, li so lebra. Alor pou li, li'nn gagn larmir pou mete, li'nn mete. Pa ase pou kouver sa, li pa'nn kas latet ar sa li. Aisha radiyallahu anha inn remarke ki sa bout la isi, li pa kouver, li expoze. Li dir avek so mama, "Mo ti swete ki Saad li kouver sa bout la ar li. Mo per, atansion kiksoz vinn bles li la e li mor." Alor sahabi la, li pa'nn port atansion ki sa bout la pa kouver. Aisha radiyallahu anha inn trouv sa, inn remark sa, ena enn danze pou li. Li'nn atir latansion so mama. Mama la, kan inn tann sa, ki so reaksion, bann frer? Eski li'nn dir li, "Saad, vini, vini, pa ale, pa ale. Li pe swet to lamor sa, get ki li pe dir, to pou al mor dan tel fason." Mama la pa'nn reazir koumsa. Mama la inn dir, "Mwa plito mo swete ki kiksoz bles li isi e li mor dan semin Allah." Get mama la ki'nn swete pou so garson. Lager finn koumanse, lager Khandak, enn fles pase, enn kiksoz vini, bles li, koup enn arter avek li. Sa mem plas ki Aisha radiyallahu anha ti pe per kiksoz kapav pers li laba, kan li'nn dir avek mama la, mama la inn dir, "Mo swete ki enn kiksoz bles li laba e li mor dan semin Allah." Swe ki so mama finn ena pou li, doua ki so mama finn fer pou li, vreman enn kiksoz koup enn arter ar li laba e li mor apre. So mama finn viz sa lamor la pou li. So mama finn oule sa lamor la pou li e Allah finn onor li. Saad radiyallahu anhu, li ti ena 37 an sa lepok la, kan li'nn mor. Nou osi nou viv dan sa dunya la, nou pe trouve kouma dunya la li pe pli anpire, li pe pli gate. Be eski nou'nn plan kiksoz pou nou zanfan, kouma nou anvi li mor? Nou tou pe dir, bann zanfan la pa kone kouma zot pou viv, kouma zot pou mor, avek iman ouswa non. Be eski nou'nn fer doua pou zot? Si ou fer doua, ou swet kiksoz pou zanfan, e doua la inn aksepte, be ou'nn asire ki li pou mor avek iman. Me dimoun gagn lot traka. Li gagn traka, zanfan la, la pa kone li pou gagn sertifika sa, li pou gagn bon plas travay sa. Alor li pe deza rinte, li rinte ankor, li fer overtime. Li pe deza fini mont lakaz pou zanfan la aster. Li pa pe get, be larzan ki li ena, les li prepar so axirat, li depans dan semin Allah. Me li pe get, mo fer lavenir pou zanfan. Li fini mont lakaz la, li dir, be les mo meble li, les mo anbelir li, mo dekor li. Li fini fer sa, li dir, be les mo aste enn loto pou li, mo met dan garaz la tou, pa kone sipa li pou kapav aste enn loto sa. Konbien paran viv sa fason la? Li pe deza mem fatige, me li pe ogmant so soufrans. Eski ou'nn deza ogmant doua pou zanfan? Ou pe kone kouma dimoun pe vinn koumsa, dimoun pe vinn koumsa, kouma lemond la pe pli anpire. Eski ou'nn ogmant ou doua pou zanfan pou li mor avek iman? Sannla dimoun pa fer. Sannla pa fer zot ni so ni fre. Me li pe trouv intel pe perdi travay, pe trouv laba lot konpagni pe ferme, li pe gagn traka so zanfan. Li bizin ramas enn gro som, li kite pou zanfan la apre li. Lerla ou trouv sa bann dimoun ki pe fer koumsa la, samem zanfan ki li pe rod fer tousala pou li, zanfan la kouma mor avan li, li gagn sok, li tromatize, li boulverse, li gagn depresion. Larzan ki li'nn ramase, larzan la fini partou. Kiksoz ki li'nn fer pou zanfan la, li dir, tir tousala ale, debaras sa la, mo pa pe kapav get sa, li pe fer mwa rapel mo zanfan. Finalman, li nepli gagn rekonpans, parski kan ou depans kiksoz pou fer Allah plezir ek sinserite, ou pou gagn rekonpans. Me kan ou pe done akoz ou pe degout kiksoz la, ou pa pe, akoz li pe rod rekonpans, si, li pe rod rekonpans, si. Li pe anvi trankilite aster. Sa kiksoz la, li fer mwa rapel mo zanfan. Sa linz la, li fer mwa rapel mo zanfan. Swa li bril li limem, swa li debaras li. Kot li pou gagn rekonpans? Alor, pa zis koumadir get lezot, me get pou ou osi inpe, get pou ou osi inpe. Parski kan ou pou dan kabar laba, ou pou rann ou kont tousel, zanfan pa pou vinn tir ou laba. Alor, sa bann lexanp ki nou'nn gete la, inn montre nou ki bann plan, li fer enn lefe. Me eski pou nou osi, li pou fer enn lefe oubien zis pou bann la sa? Nou get bann lexanp aster, bann frer. Bann lexanp ki ase pre avek nou, kot bann dimoun finn mor an relasion avek kiksoz ki zot ti kontan. E ena ki korek ladan, dan bon kiksoz, bon kote, ena ki dan so move kote. Me selman, bann dimoun finn mor, ena ki ti viz sa, ena pa'nn viz sa kiksoz la li. Me lamor la, kan inn vinn zwenn li, inn zwenn li avek kiksoz ki li ti kontan. Akoz sa ki taler la nou dir, plan pou ou lamor. Parski li pou ena enn gran lefe pou fer ou atenn ou lobzektif. Nou ena enn Mauritanien, sete enn personn, li finn tann hadis dir, selwi ki kapav mor dan Madina, ki li fer li. Parski mo pou fer shafaat pou selwi ki mor dan Madina. Sa dimoun la, li'nn partaz so larzan, so dibien avek so bann zanfan. Li'nn gard enn parti, li'nn pran sa, li'nn vinn Madina. E laba, li ti pe dormi lor marb, andeor. Gramatin, li lev boner, kouma masjid ouver 3 er dimatin, li rantre. Dernie ler kan pou ferm masjid aswar, bann la bizin vinn dir li, nou pe ferm masjid, sorti. Li sorti, li re al dormi laba. Parski ki fer? Li'nn anvi mor dan Madina, li'nn vinn res la. Allah Taala finn onor li, Allah Taala finn donn li bonis. Seki li pa ti vize, li'nn gagne. Li ti anvi mor dan Madina, Allah finn onor li. Fer li mor enn zour vandredi. Li mor dan premie saf dan Masjid Nabawi. Li mor dan namaz Asar, dan dernie sijda, dan dernie rakat. Kan bann dimoun inn leve, li'nn kontigne res dan sijda. Letan namaz fini, bann la pe bouz li pou gete ki so problem, ki'nn ariv li, pe al trouve ki li'nn fini mor. Li'nn mor dan sijda. Dan premie saf, dan Masjid Nabawi, enn zour vandredi. So lobzektif, so plan, so dezir, mor dan Madina. Me Allah finn donn li bonis, seki li pa'nn vize. Nou ena koumsamem enn frer Reaz Lotan. Dernierman, nou'nn tande ki li finn mor kom shahid. Nou espere ki Allah aksepte so lamor kom enn shahid. Li ti deza al Lasiri enn fwa e li ti retourn Moris. Kan li ti retourne, li ti sin e sof, pena enn blesir lor li. Laba, li'nn bizin trouv dimoun mor divan li. Li'nn bizin trouv dimoun blese divan li. Me sa pa'nn dekouraz li. Sa pa'nn anpes li pou li retourn laba ankor. Li'nn rederanze, li'nn ale. Parski so lobzektif, so lintansion, so dezir, so swe, sete mor dan semin Allah. E apre, nou'nn gagn nouvel ki li'nn mor kom shahid. Nou espere ki Allah li aksepte so lamor kom enn shahid. Alor, li'nn viz sa kiksoz la, li ti anvi sa kiksoz la. E Allah finn donn li. Nou ena koumsamem enn lot lexanp. Sannla, se enn kopilot alman. Li'nn touy komie dimoun? Dapre seki pe dir, li ti anvi fer enn kiksoz ki lemond an antie pou rapel li. Premie lokazion ki li'nn gagne, pilot la pa dan kokpit, li ferm laport la e li bes avion la, li fer li desann, desann ziska li kraz avion la. Li pa'nn gagn traka, li pe touy komie dimoun avek li ankor ladan, komie inosan li pe touye. Li, so plan, so dezir, so lanvi, sete li bizin fer enn kiksoz ki lemond an antie pou rapel li. Li pa'nn gete pou rapel li dan bon kote oubien dan move kote. So plan, se bizin mor e fer kiksoz pou dimoun rapel li. Premie lokazion ki li'nn gagne, li pa'nn les sape. Li'nn fer komie vwayaz, me zame li ti gagn sans kot li pou tousel la. Premie fwa ki li'nn gagn lokazion, li tousel, li ferm laport la e li kraz avion la. Sa, sete so plan. Ou trouve, kan ou plan enn kiksoz, li la, li pou toultan la avek ou. Li'nn plan, kouma li'nn gagne lokazion, li'nn exekit li. Enn lot lexanp, se enn dimoun ki'nn mor dan Moris. So madam rakont sa. E sa ti met sa lor premie paz, lor Defi. Misie la inn fini mor. Madam la, so deklarasion, li dir, "Mo misie ti anvi mor pandan lak avek mwa." Li pe rakont sa enn fierte. So misie inn temwagn so lamour ziska dernie ler avan li mor pou so madam. "Mo misie ti anvi mor pandan laksion avek mwa." E misie la inn mor koumsa, enn fierte pou li, enn glwar pou li. Seki li ti vize, li'nn gagn li. Li ti anvi mor dan sa fason la. Lor premie paz lartik la, so tit, se koumsa. "Mo misie ti anvi mor dan tel fason, e li'nn mor dan sa fason." Li'nn viz sa, li ti anvi sa, e li'nn mor koumsa. E aster, ena bann lezot dimoun ki zot inn mor an relasion avek kiksoz ki zot ti pe kontan. E sa bann dimoun la, zot pa ti pe panse zot pou al mor la. Me selman zot inn mor. Alor, kan lamor inn vinn zwenn zot, inn vinn zwenn zot dan sa leta la, zot trouv avek zot aksion ki zot ti pe fer. Komie bann droger inn mor par overdose? Komie bann droge inn mor par overdose? Se zis enn tigit avan ou ti pase, ou ti zwenn sa dimoun la, ou dir li, "Garson, to pe anvi swiside la?" Li ti pou dir ou, "Non, pa pe swiside la. Nou pe amize la." Zordi nou isi, anba tel pon, dan tel lakaz abandone, oubien bann ki enn tipe pli posede, nou dan tel kanpman, oubien nou kot intel, lot semenn oubien lot fwa, nou pou kot intel. Nou pe zis amize la, nou. Me apre, ou pe gagn nouvel ki li'nn mor par overdose, samem ti so dernie doz ki li'nn pran. Li pa'nn pans pou li mor, li. Li pa ti panse li pou al mor la, li. Me lamor inn vinn zwenn li e li'nn mor an relasion avek kiksoz ki li ti kontan. Li kontan pou droge, li'nn mor avek sa overdose la. Komie bann footballer inn mor lor terin football, bann spektater inn mor, gradin inn sede. Ena inn mor parski inn gagn bate. Inn gagn bate lor stad. Inn gagn bate andeor stad. Kan zot pe selebre, lekip advers, bann siporter pa'nn kapav aksepte sa defet la. E sa bann la, sa kalite pe kontan la, alor ena inn touy zot. Donk sa bann dimoun la inn mor an relasion avek football. Ena inn mor lor terin la mem, ena inn mor andeor. Copa America ki fek pase la, enn zwer met enn gol. So tonton pe selebre sa gol la. Li pe sote, danse. Pandan ki li pe selebre, li mor par enn kriz kardiak. Samem dimoun la, si enn tigit avan, enn kikenn ti pase e ti trouv li, ti dir li, "Tonton, ou pe swiside la. Ki ou pe fer?" Ti pou dir, "Non, nou pe amize la, nou pe selebre la." Me pourtan, li'nn mor apre. Pandan ki pe selebre la mem, li'nn mor an relasion avek football. Li kontan so neve footballer, inn met enn gol, lekip inn kalifie pou final, li'nn al mor akoz sa. Sa finn koz so lamor. Alor sa se bann lexanp ki montre dan lepok ki nou pe viv, ena dimoun finn viz sertenn kiksoz, zot finn plan pou sa, e zot inn gagn li. Ena ki pa'nn plan, me se selman zot mor an relasion avek kiksoz ki zot ti kontan. Me ki ou plan pou lamor? Ki ou'nn vize? Kouma ou anvi mor? Ou anvi mor dan tawaf? Ou anvi mor dan masjid, dan sijda? Ou anvi mor dan hajj? Ou anvi mor enn zour ki ou roza? Ou anvi mor kom hafiz Koran? Ki ou plan? Eski ou'nn fer? Li bon ki sakenn parmi nou, nou fini reflesi, nou fini gete ki fason ki nou anvi mor, ki lamor ki nou trouv nou pli kontan li. E dimann Allah, sipliy Allah, e nou espere ki Allah donn nou lamor ki ou pe swete. Me selman, pa bliye, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek sa zenn la, swa sinser avek Allah. Pa zis dir to anvi mor koumsa, me to bizin fer sa avek enn sinserite. Kan ou sinser, ou ena enn determinasion pou gagn sa kalite lamor la, ou pou fer bann zefor pou al ziska laba. Me kan ou pena enn determinasion, ou pa pou fer zefor pou al ziska laba. Donk, ou bizin ena sa sinserite la, e Allah li pou ed ou. E nou terminn avek parol enn poet. Enn poet, li dir enn fraz. Li dir, kan to ti vinn lor sa dunya la, to ti pe plore. Tou bann ki otour twa ti pe riye, zot ti ge, zot ti dan lazwa. Me twa, to ti pe plore. Li dir, fer enn manier kan to pe kit sa dunya la, to pe ale, se twa ki pou dan lazwa, se twa ki pou ge. E bann ki otour twa, bann la pou plore. Alor, mo redir, pou nou vinn lor sa dunya la, pa ti depann lor nou. Me pou kit sa dunya la pou ale, nou kapav fer kiksoz. Nou kapav dimann dua, e sa li enn gran kiksoz. E Allah Taala li aksepte bann dua. Alor, al panse bien, al fer ou plan, al gete ki fason ki ou anvi mor. Kone ki Allah Taala li Rabbul Alamin, kan li anvi fer kiksoz, li kapav fer li, personn pa pou kapav anpes sa. Alor, al panse bien e dimann Allah avek sinserite. Souvan, dimann Allah, fer ou mor dan tel fason, e nou espere ki Allah li aksepte sa dua la. E seki nou pe dimann li, fason ki nou anvi mor, li fer nou mor dan sa mem fason. E zour Qiyama, nou sipliy li pou li donn nou Jannatul Firdaus. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.